Jujur, cuaca lagi gak menentu gini bikin badan gampang drop. Apalagi hobi jajan gorengan kayak gini. Alhasil, tenggorokan mulai gak enak dan batuk mulai muncul. Pas batuk mulai datang, aku gak mau aktivitas keganggu. Langsung aja ambil Conidin tablet yang selalu ada di tas aku. Kenapa pilih ini? Karena sesimpel itu dan praktis banget dibawa kemana aja. Dia kerjanya cepet banget. Cocok deh buat aku yang mobilitasnya tinggi. Selain itu, Conidin ini ada 3 aksi redakan batuk. Antitusif buat batuk kering, ekspektoran buat batuk berdahak, dan antihistamin buat batuk alergi. Tapi kalau kamu butuh yang lain, ada juga nih Conidin OBH buat batuk berdahak tanpa rasa kantuk. Atau kalau kamu cuma pengen ngelegain tenggorokan, ada Conidin Los Angeles dengan 3 varian rasa yang seger banget. Ada rasa strong mint, mint, dan juga herbal mint. Urusan batuk, ingat Conidin.